Terā, fāriʻi mai tātou iā James O, ʻia ora na James. ʻIa ora na. Tei niʻa roa ʻoe i te piti o te pārahiraʻa nō te tuhaʻa piti nō Niʻa Mataʻi mā, e aha te tumu te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i tuʻu ai tōna tiʻaturiraʻa iā ʻoe i te mea e pārahiraʻa faʻahiahia roa teie? ʻOia, nā mua roa parau mātāmua, te haʻamāuruuru atu nei ia ʻoutou, Tino TV, tē tītauraʻa mai, e tē faʻatae atu nei te tāpaʻo nō te aroha ia ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra. Parau mau, ʻua faʻaroʻo noa na tātou i te parau a te taʻata i te nāʻōraʻa ē, e tuʻu mai te feiā ʻāpī, tuʻu mai te feiā ʻāpī nō te mono i te feiā i haʻamau noa mai na i te mau tiʻaraʻa i roto i te oraraʻa poritita, e ʻua faʻaroʻo te peretiteni o te pupu Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i teie parau, ʻua hinaʻaro ʻoia e faʻatae roa i teie parau i te hopeʻa, ʻoia hoʻi te tuʻuraʻa mai te feiā ʻāpī i niʻa i te tāpura, e i niʻa i te mau tiʻaraʻa faʻahiahia, terā ia tā ʻoe parau ra, parau mau, tiʻaraʻa piti. O te tiʻaraʻa. Tiʻaraʻa piti i roto i te tuhaʻa piti. Pāpaʻi veʻa ʻoe, mātau maitaʻihia nō Polynésie la Première, ʻua rauti na ʻoe i te mau mātuturaʻa manaʻo poritita. Mea ʻōhie haere atu te tahi pae, te pae o te feiā poritita. Te vāhi ʻaita taʻa ʻē, ʻoia hoʻi te haereraʻa e fārerei i te huiraʻatira. Nō te mea nā niʻa i tō tāua tiʻaraʻa pāpaʻi veʻa, ʻua ʻite iho nei ia tātou i te hōhoʻa e haere hoʻi ia i niʻa i te tahua, fārerei i te taʻata, i roto ānei i te parau nō te oraraʻa tōtiare, te oraraʻa tāʻatiraʻa, i teie haereraʻa, nō te haere hoʻi ia e poro i te parau nō te oraraʻa poritita. Parau mau e huru ʻē riʻi hoʻi ia nōʻu, teie rā nō te taʻata ra ʻo tāʻu i fārerei, nō te mea teie mau tere tā tātou i ʻite iho nei, e ʻere i Punaʻauia noa, tē vai atoʻa ra i Taiʻarapu, Hitiʻau te rā, Toʻoʻau te rā, nā te mau vāhi atoʻa. E 20,000 taureʻareʻa puaʻatau o tē tonohia nā te mau aroā i Pōrīnetia nei. ʻOia, parau mau roa hoʻi, nō te mea tāʻu atoʻa ia e haʻamāuruuru e faʻaitoito nei ia rātou, nō te mea ʻaita teie feiā ʻāpī, e ʻita atoʻa ia teie ʻohipa e haere i mua, e nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa, nō te mea hoʻi e taʻata mātauhia, e mata ʻitehia i roto i te ʻāfata teata, mea ʻōhie parau mau nō te taʻata ʻia fāriʻi mai, ʻia tere atu au nā roto i te mau ʻutuāfare. Tūʻati tō tāua tiʻaraʻa pāpaʻi veʻa i te tiʻaraʻa poritita, taʻata poritita? E ʻite mai ʻoe, ʻaita e ture, ʻaita e ture e ʻōpani nei iāʻu, ʻaore rā iā ʻoe atoʻa, mai te peu e tomo ʻoe i roto i te oraraʻa poritita, ʻaita e ture e ʻōpani nei i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa ʻite mai ʻoe, i te aniraʻa mai ʻo Gaston Flosse iāʻu, tau matahiti i teie nei, e haere mai i roto i te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira nō te rave i te ʻohipa, ʻaita vau i fāriʻi, nō te mea, mea hau aʻe iāʻu tōʻu nei tiʻaraʻa pāpaʻi veʻa, ʻōhie iti atoʻa te hopoiʻa. Te mea i taui, i faʻataui i tōʻu feruriraʻa, teie hoʻi ia mau ʻati i tupu i terā mau pae Hitiʻau te rā, Tiʻarē, Papeneʻo Māhina, nā roto i te ʻati Vaipuʻe, ʻua tupu na i te matahiti 2015, ʻua tupu. I te matahiti 26, e i te matahiti 2017, e toru ia taime i te topa tāmauraʻa te ua e tupu mai te ʻati. Feruri atu ra vau, nō te mea ʻua ʻite au tōʻu mau taeaʻe, tōʻu mau tuahine, te ʻōpū fētiʻi, i roto i te fifi, e nā ʻō ra ia vau, nāhea, e aha tāʻu rāveʻa nehenehe e rave nō te tauturu ia rātou, ʻaita atu e rāveʻa ʻua ʻite tāua, ʻoia hoʻi te parau ia nō te faʻatereraʻa, te parau nō te oraraʻa poritita, tei ʻō te tāviri. Terā e James, tē peʻe ra ʻoe iā Gaston Flosse, hōʻē taʻata ʻo tē faʻautuʻahia e te ture. Parau mau, tē vai ra te mau faʻautuʻaraʻa ʻo tē amohia mai e te peretiteni o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, teie rā, ʻaita vau e hiʻo ra i te mau utuʻa i topa i niʻa iāna, tē hiʻo ra vau tāna tāpura ʻohipa. ʻOia hoʻi, teie nā ʻōpuaraʻa rū 12 e haʻapeʻapeʻa ra, e feruri ra i te parau o te feiā e fifi ra i teie mahana, nō te mea ʻaita e ʻohipa, mea fifi nō te tāmaʻa, mea fifi nō te roaʻaraʻa mai te tahi fare, mea fifi nō te faʻahaereraʻa i te mau tamariʻi i te haʻapiʻiraʻa, ʻoutou, tātou, ʻo tē haʻapuroro noa na i te mau hōhoʻa o te mau oraraʻa fifi, terā tāʻu e tāpeʻa mai. Nō te mea, i roto i te tahi atu mau pupu poritita, e ʻere i te mea pāpū roa, e ʻere i te faʻahaparaʻa, nōʻu noa terā manaʻo, te ʻōpuaraʻa pāpū o tāʻu e ʻite ra i teie mahana, ʻoia hoʻi, te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, te tumu ia vau i fāriʻi i teie aniraʻa tā Gaston Flosse. James O, māuruuru maitaʻi tō ʻoe pāhonoraʻa i tā mātou tītau manihiniraʻa.